Esgusodwch fi, allech chi helpu os gwelwch yn dda? Wrth gwrs. Ble mae'r bocs ffôn agosaf? Bocs ffôn? Does dim un yn gweithio yn yr ardal yma ers oesoedd. Dwi'n cofio defnyddio hen gios coch yma pan o'n i yn ysgol y dre, ond dyw e ddim yma nawr. Aroswch funud. Hoffech chi fenthyg fy ffôn i? Diolch, dych chi'n garedig iawn. Fyddai ddim yn hir. Pwy dych chi eisiau ffonio? Fy mab yn Seland Newydd. O, dwi ddim yn meddwl... Mae e'n chwarae rygbi yno. Beth yw enw eich mab? Barry Edwards. Barry Edwards? Ie, mae e'n chwarae rygbi yno gyda thîm rygbi Cymru ar ei taith haf. Hoffech chi siarad â fe? Croeso i chi gael fy ffôn wrth gwrs. Waw, Barry Edwards. Diolch.